أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baadi lamoyirilaalu, ali be daa wo daa, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M be tafsiiroo le kono, saayiŋ m be Surat Al-Fil. Suratul Fil, ate mu sooroo le ti miŋ ye a loŋ ko aaya luulu le mu, Maka sooroo le fanaŋ mu. I ko Maka sooroolu be ɲaamiŋ, nuŋ sooroo le miŋ ye a loŋ ko a maŋ jamfa. A ka kuu baa le saata nuŋ, Ala ka kuu baa le fo jee miŋ ye a loŋ ko a tambita janniŋ kiilaa be wuluu la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo saŋo kiilaa wuluuta wo le la, sallallahu alayhi wa sallam. Saŋo le mu Abraha, mansakewo le mu, a be Yaman. A ye buŋo le loo jee puru moolu si ka taa wo buŋo to, i ka a naa Makka. Filaarilaalu be a fo la ko, Araaboo doo naata taa wo buŋo le to ka a nondi. Abraha kamfaata, a ko a bi naa Kaaba tee la. Biriŋ a ye keloo wulundi naŋ, wo keloo a ye samoolu le tambindi, Araaboolu duŋ maŋ dali ka samoo je keloo to. Bari biriŋ a naata fo a tambita Arafa la doroŋ, Makkankoolu ye a kibaaroo soto. Kiilaa mama funtita, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ate le mu Abdul Muttalib ti. Wo tumoo Isilaamoo maŋ naa de, kaatu kiilaa faŋ maŋ wuluu, sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Muttalib naata naa a bayindi jee, wo dinkiraa to, a ye a jiyaa kuu. Abdul Muttalib ko a ye, n naata miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye n na beeyaŋolu minnu kafu ɲoo ma, i ye i murundi n ma. N taa koyoo le mu wo ti. A ko Abdul Muttalib ye ko, biriŋ ŋa i je naŋ, ŋa i muta moo kummaa baa le ti. Bari biriŋ i diyaamuta, n jututa ite la moolu bee ti. Ite faalu niŋ i mamoolu ye buuɲaa soto buŋo miŋ na, nte ŋa naa n komboo buŋo boyi i la. I maŋ daani ŋa wo buŋo tu jee ali bulu, fo i ka naa n daani naafuloo la, ali la beeyaŋolu, puru ŋa wolu bula i bulu. Abdul Muttalib ko a ye ko, beeyaŋolu mu n taa le ti. Bari buŋo de, wo niŋ a maariyo le mu, wo be wo tanka la le. I be jaahiliyaa kono ɲaa wo ɲaa, bari i ye a loŋ ne ko Kaaba de, wo mu Ala taa le ti. Wo kamma la, Abdul Muttalib ye a la beeyaŋolu, a suulata nuŋ wolu le la. Biriŋ a muruuta, Abraha fankata puru ka taa buŋo kamma. Bari muŋ ne naata ke, Ala ye kunoolu, a ye wolu le kii a kaŋ, a niŋ a la kelediŋolu. Baawo samoo balanta ka taa, ka a kuŋo tiliŋ Kaaba la. Bituŋ duŋ wo dinkiraa to, Muzdalifa niŋ Arafa teema, kunoolu ye tara wo le to. I jamaa le ka naa, kunu wo kunu, a ye bere doo muta a sindoo la, a ye doo muta a sindoo la, a ye doo muta a daakaloo la. Aduŋ i ye a fo ɲaamiŋ wo le mu moo wo moo too ka tara safeeriŋ i la beroo bala, ite ɲanta halaki la beroo miŋ na. Wo potoo ye a yila nuŋ jahannama le, min sijjil. Wo kunoolu ye samma naŋ ka naa ka i buŋ a la. Niŋ a ye moo wo moo maa, a ka i baloo bee tiɲaa le. I be wo le ɲaama wo dinkiraa to, Ala ye i halaki wo dulaa le to. Wo kumakaŋolu, Mansa Baa Mansa Kallankee, wo le be sutuyandi ka a kafu ɲoo ma ɲiŋ sooroo kono. Ala be a fo la, Mansa Baa Mansa Kallankee, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر، a fo i maŋ jeeri ke baŋ, ite kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, i maŋ a loŋ baŋ, كيف، ɲaa jumaa le mu, فعل ربك، i maariyo ye miŋ ke, بأصحاب الفيل، ɲiŋ sama dunkewolu la, minnu ye i la samoolu wulindi naŋ ka naa puru ka Kaaba teyi, wo le mu Abraha ti, a niŋ a la moolu. ألم يجعل كيدهم في تضليل. ألم يجعل كيدهم، Afa a maŋ i la dabaroo muumee bee ke, fi tadlilin, filibanteeyaa kono. A bee, i la palaŋolu bee tiɲaata i bulu, i la feereelu bee tiɲaata. Wa arsala alayhim tayran, a ye kunoolu kii i kaŋ, ababila, minnu ye a loŋ ko i jamaa le ka naa, i gurupoo le ka naa ɲoo la, i ko bii tubaaboolu ka moolu ke la ɲaamiŋ, i la pilenoolu la, i ye a bee taa ɲiŋ dinkiraa le to, i si a je ko pilenoo ye bomoolu taa, a ye i deŋ a koto la, a niŋ a tiita ɲoo ti, i jamaa ye tii, i si a fo sirbun min at-tayaran. I saŋ dundi moolu fee. Tarmihim, wo kunoolu, wo beroo miŋ be i bulu, kunoolu ka i buŋ, bihijaratin, beroo le la, min sijjilin, beroo miŋ ye a loŋ ko i ye a yila ka bo jahannama le. Faja'alahum, a ye i ke, biriŋ i ye i buŋ wo beroolu la, a naata itelu ke ka asfin, a be ko ɲaamoo miŋ ye a loŋ ko ma'kulin, miŋ keta domofeŋ ti. Beeyaŋolu bulata ɲaamoo miŋ kono, i ye a domo fo i ye a nunkundi, wo nunkuta ɲaamiŋ, i balajaatoolu nunkuta wo le ɲaama, i bee halakita. Mansa Baa Mansa Kallankee, a ye ɲiŋ ke Aburahana la moolu la, ka a ke kawandoo ti, moo wo moo ye miŋ ye a ɲaatiliŋ Ala la diinoo taamanseroolu la, ka a fo i be dooyaa la, diinoo taamanseroolu, Kaaba mu feŋ baa le ti. Bari n si a loŋ ko misilimoo de, a la buuɲaa Alayaa, Mansa Baa Mansa Kallankee, wo le warata ka tambi ɲiŋ Kaaba faŋo la de. Moolu si hakiloo tu misilimoo dooyaa to, aniŋ ka a maŋ toora, miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ wo feŋ fo fo Ala aniŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallama, aniŋ misilimoolu la dinkiraalu, minnu mu i la karambuŋolu ti, aniŋ i la jaamaŋolu, i la misiroolu, aniŋ i ka i dookuu kodoolu miŋ na, moolu si hakiloo tu wo to de. Mansakundaalu duŋ, i be keloolu la, i ye keloolu wulindi sunnatiyolu kamma, i be a fo la i ye ko irhabiyiina, terroristoolu. A ye a tara minnu ka wolu kele, wolu le mu terroristoolu ti. I si bo sunnatiyolu nooma, i bo moolu nooma, minnu ye a loŋ ko i ka Ala la kumandi, Mansa Baa Mansa Kallankee, i ka wo dammaa le batu, i ka moolu karandi Alkur'aanoolu la, aniŋ Kiilaa la sunnoo, sallallahu alayhi wa sallama, i be dindiŋolu mara la, minnu mu aliyatiimoolu ti, i be musu kentaŋolu maakoyi la, i be deemaaroolu samba la, wolu la kodoo, mansakundaalu si i koo dii wo la de. I kana i buloo maa a la muumee ke, i si a loŋ ko moo wo moo ye wolu tageti, i ye i ɲaatiliŋ i la, Ala Mansa Baa Mansa Kallankee, i ka wo le kelendi, aduŋ i semboo te wara la. I ye Aburaha sii, a niŋ a la moolu, bari wolu maŋ ke Ala ɲaa koto feŋ ti. A doo be a to, ntelu bee ŋa a loŋ ko kunoo wo de, wo le feeroo dooyaata, bari nduŋ Ala Mansa Baa Mansa Kallankee, a ye ɲinnu kii naŋ, kunoolu le kii kaŋ, a si ke noo malaayikoolu ti, minnu ye i faliŋ kunoolu la. Ala doroŋ ne be londi wo la. Mansa Baa Mansa Kallankee, kaafiroo, a maŋ Ala korindi, munaafikoo, a maŋ Ala korindi, jina maŋ a korindi, seyitaani maŋ a korindi, moo kuruŋ maŋ a korindi. I la feeroolu, i be i siti la daamiŋ, niŋ i ye a muta ko i dammaa le bi jee, a loŋ ko Ala ye a bee loŋ ne de, Ala ɲaa be i la, a tuloo be i la, a be i moyiriŋ, a be i la dabaroolu bee londiŋ, aduŋ a si a ke ko Aburahata, a ye a ke ɲaamiŋ, i la wo dabaroolu, i bee siita fi tadlilin, filibanteyaa kono, i bee ye i yeemema, niŋ a duuta waati miŋ, i te kuu wo kuu kalamuta la. Ali ali hakiloo tu, ali ali hakiloo tu baake, ali ka minnu bayindi, ali ka ɲinnu toolaa minnu la, sunnatiyolu, ali be a fo la i ye ko terroristoolu le mu i ti. Ali a loŋ ko terroristoo, a buka karambuŋ loo, a buka jaamaŋ loo de. Wolu ka jaamaŋolu, i ka i fetendi le. Aduŋ wo terroristoolu, sunnati maŋ wolu dadaa, minnu ye i dadaa, wolu mu kaafiroolu le ti. Tubaaboolu faŋolu, wolu le ye wolu dadaa i la maslaha kamma la, wo tooleemaalu, wolu naata naa tubaaboolu la planoolu, i ka wolu taamandi, niŋ i ye i bula kuu la, niŋ i be a kaŋ, i ye naa muru fo i si misilimeyaa lipa. Misilimeyaa keloo, a ɲanta kaaɲaŋ na, enough is enough. Misilimeyaa keloo, wo ɲanta kaaɲaŋ na le. Ala Mansa Baa Mansa Kallankee, a ye Abraha halaki, a ye Makkankoolu tu. Kaatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wo le ka naa a fo Ala si a tanka de, a si a la ɲiŋ daawa tanka, a ye a duŋ kewolu tanka, woto baa i la muumee ke. Ala maŋ bee ke la tooɲaa jeelaa ti, ŋa bula a nooma. Ala maŋ tanka la kataalu la, aniŋ kataatoolu, Ala maŋ tanka la masiiboolu la, aniŋ masiiboŋ tumalu. Misilimoo, i la misilimeyaa keloo, i ɲanta i foɲo la wo la le. I ye i miira i daa Mansoo la, Mansa baa, Mansa kallankee, ɲiŋ duniyaa, a kana i ɲinandi laakira la, a kana i samba, a ye i ɲaa finkindi, ka i koo dindi. Ala la Mansa baa, Mansa kallankee, minnu be a fo la i ye Ala, i be a fo la i ye Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, Kiilaa la siloo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ saahibee baa katawolu, a la saahiboolu, radiyallahu anhum, aniŋ moo kendoolu, minnu ye wolu nooma. Ɲiŋ ne mu sunnoo ti, a taata a naata, i ka a fo ɲiŋ ne ko sunnoo. Ali bula a nooma, biriŋ bii, ali kana bula moolu kono, minnu ye a loŋ ko i be nimisa la. Ala maŋ naalu sutura la, Ala maŋ naalu tanka la. هذا وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.